Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Lub sij hawm no yog hnub Friday lub 5 hlis ntuj mas thib 30 na. Tshuav ib hnub ntxiv lub 5 hlis no tas na, ces li cas los xij peem, kuv lub summer twb pib lawm ces kav liam, es kuv qhia rau nej hais tias California sov kawg nkaus lawm na, ok. Yog li ntawd os, ces lawv twb tso dej coj los peb, nej twb paub tias peb California no mas peb muaj ib tug aqueduct uas lawv puab ncig peb lub Central Valley no puag xyoo 63 na. Ces niaj hnub no lawv tso cov dej ntawd coj los rau cov neeg ua liaj ua teb hauv no siv thiab cov cog txiv xyoob txiv ntoo. Ces lawv tso peb tug dej na, peb tug dej loj yuav luag cuag Naj Ngaj nyob hauv teb chaws Laus os, ok. Ces yog li ntawd kuv mus tham me ntsis txog peb cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Asia ua ntej. Nyob rau hauv teb chaws Asia ntawd no ces tham hauv Nyij Pooj tuaj mus na. Nyob rau hauv teb chaws Nyij Pooj ntawd, Nyij Pooj tus Prime Minister yawg Ishiba hais tias nws tau tias phob nrog President Trump sib tham nyob rau ntawm lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 29. Kev sib tham zaum no nrog Amelikas tus President no yog tham hais tias nyob rau hnub vas thib 30 ntawd na, mas Amelikas thiab Nyij Pooj yuav los mus zaum ces los cas hais txog qhov txo cov uas se uas Trump tsub rau teb chaws Nyij Pooj ntawd thiab hais txog cov se uas lawv sau, rau qhov Nyij Pooj xa Nyij Pooj cov tsheb tim Nyij Pooj tuaj muag Amelikas teb no no na. Ces npaj no yog hnub Friday, 5 hlis ntuj vas thib 30, Nyij Pooj thiab Amelikas sib tham zaum no yog zaum thib plaub no. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Number ob no mus tham me ntsis nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb. Nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb ntawd lawv kuj muab tham me ntsis mas peb sawv daws kuj xav paub, xav hnov thiab hais tias ua li Amelikas yuav ua li cas rau Amelikas cov tub rog nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb. Vim hais tias Kaus Lim qaum teb mas xav kom Kaus Lim Qab Teb no thom nws cov tub rog tawm nyob hauv Kaus Lim Qab Teb rov qab mus tsev. Kaus Lim Qab Teb tus kheej mas nws xav tau Amelikas cov tub rog nyob hauv phwaj poob kas tsam Kaus Lim qaum teb lam tua nws no. Ces yog li ntawd no lav thab npas Amelikas teb li cas no ces nws teb li no na. Nws teb hais tias US, no, South Korean and US qhov relationship mas nws teb hais tias, for now the US is leaving open the possibility of troop withdrawal in South Korean. Ces tam sim no hais txog lub qhov rooj hais tias Amelikas puas yuav rho Amelikas cov tub rog rov qab los tsev no, lub qhov rooj no qhib lug no na, Amelikas tsis muab kaw no. Mas nws kuj hais tias the US is not ruling out no na, ces txhais tau hais tias Amelikas yeej tseem tsis tau hais tias Amelikas yuav tsis rho no thiab os. Ok, ces yog li ntawd qhov no yeej tseem nyob rau qhov ntawd no na. Mas lawv kuj ho tsis tau rule out qhov hais tias lawv ho tsis xa tub rog mus ntxiv thiab, tias haven't rule out any deployment, future deployment to South Korean. Ces yeej tseem tsis tau hais tias ua li puas xa tub rog mus ntxiv tid, qhov no los lub qhov rooj no qhib tib yam nkaus thiab no na. Es nws muab tham li ntawd vim hais tias President Trump thiab lawv hu ua the Trump administration is still determining what the president want to see in the region. Ces txhais tau tias niaj hnub no Trump yeej tseem tsis tau paub hais tias Trump xav pom hais tias Amelikas yuav tsum ua li cas nyob rau ntawm koom thav phaj thib xya uas mus nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb ntawd no na. Ces yog li ntawd lub qhov rooj yuav rho tub rog tawm los tsis tau kaw, lub qhov rooj ho hais tias tsis yuav xa tub rog mus ntxiv los yeej tseem tsis tau qhib, tab sis cov no nyob li qub no na. Number peb no piav me ntsis txog rau hauv India. India no mas tam sim no ces nej yeej hnov hais tias muaj ib co neeg ntawm no Meej Tes tus yawg uas lub npe hu Vivek es nws los mus nws lub uas dab tsi, es zaum tag no nws los twv nrog President Trump lawv ua tus Republican ntawd na. Lawv muaj ib qho lus tam sim no cov slogan mas lawv hais tias go back to India, rov qab mus India nej na no. Ces npaj no lawv hais tias tam sim no mas cov H-1B visa, H-1B visa no mas yog cov visa rau lawv cov uas high skill worker na. Cov no mas India cov no mas yog cov thaj maum, cov professor, cov ub cov no, es lawv apply tau cov visa no ces lawv tuaj ua hauj lwm nyob tim Amelikas no na. Ces tam sim no no ces lawv kuj muab piav me ntsis hais tias cov no ces yog ib co uas nyob rau tim tsev dawb ntawd Trump lawv tsis yuav lawm thiab no tiag. Yeah, lawv tsis yuav lawm thiab no na. Ok, ces lawv kuj muab post hais tias li cas los tej zaum lawv yuav muab cov no xa rov qab thiab, rau qhov cov no tsis yog tuaj ntau lub teb chaws tuaj, ho tuaj cov coob yog tuaj ces hauv India, hauv Philippines, yog tuaj nais maum, thaj maum India tib yam nkaus no na. Ces lawv kuj muab tej no coj los tham me ntsis li no, tsis yog peb thiaj li txhawj xwb, lawv cov neeg uas yog cov doctor cov no nyob rau hauv Amelikas teb no hais tias peb cov skilled worker uas ua hauj lwm nyob rau hoo maum hoo hia txhua yam ntawd, pas mas yog tus number qis yog 27%, tus siab yog 30% ntawm peb cov professional yog H-1B visa tag nrho no na. Number plaub no piav me ntsis txog rau ntawm Kaus Lim qaum teb, hais txog Kaus Lim qaum teb no mas lawv sau li no na, lawv sau hais tias North Korean surprise Russian with 9 million shell, ces yog cov uas mos txwv phom loj xwb, lub mos txwv phom loj ntawd xwb no ces yog 9 lab lub no na. Ho 100 lub yog cov ballistic missile, yog cov coj luaj uas tua cov ballistic missile yog 100 lub no. Ces qhov no mas yog international report no na, thiab lawv cov duab lawv cov photo show li ntawd no. Ces Russia no mas hais li ces nws yeej receive 9 million uas artillery, ces yog no yog mos txwv phom loj na, los ntawd ces 100 lub yog coj luaj li hais ntawd los hauv Kaus Lim qaum teb los mus. Ces yog li ntawd cov lus no muab lais ngas tawm yog lub 5 hlis ntuj vas thib 29. Cov mos txwv phom loj ntawd muaj rab 122 mm thiab rab 152 mm cov mos txwv tag nrho no na, ces 9 lab lub na. Number tsib no piav me ntsis mus rau hauv Philippines. Philippines mas lawv sau tias Philippines say China has no right to object or interfere with Philippines lawful, nim no sensitive nyob rau nram South China Sea. Nws txhais tau hais tias nws yeej tawm los Thailand qhauj hais tias Suav tsis muaj xib thiab tsis muaj cai los cuam tshuam nws tej kev nws kheej vais nyob rau nram South China Sea uas yog ua raws cai no na. Ces hnub Thursday lub 5 hli ntuj vas thib 29 ntawd mas Suav kuj tau complain, ces npaj no hais txog ntawm Philippines lawv thiaj tawm los Thailand qhauj li kuv hais no hais tias Suav tsis muaj xib los cuam tshuam lawv, tsis muaj xib ua dab tsi rau lawv mev tes ib qho nyob rau nram South China Sea li no. Number rau no piav me ntsis mus rau hauv Thaib teb, nyob rau hauv teb chaws Thaib ntawd no ces lawv kuj tham li no na. Los txog rau lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 29 ces Thaib ua ib siab muab rooj plaub uas Thaib foob yawg Paul Chambers na, Paul Chambers yog ib tug professor qhia ntawv nyob Khon Kaen, nws mus ua ib qho uas workshop nyob hauv Singapore ces nws mus tso ib co lus thiab ib co duab uas hais tias leej twg nyob hauv Thaib teb yog hais lus siab tsev neeg vaj ntxwv huab tais ntawd no ces yuav raug kaw no ces cov tam luaj nyob hauv Thaib teb muab yawg pav lawm tiag. Ces muab yawg pav lawm ces ua yog li ntawd no ces qhov no xaab ib qho npa ham loj rau Amelikas tsim xwm Thaib tuaj nrog Amelikas sib tham txog leej ces las cas leej lag luam mus rau hauv Thaib teb ces los txog rau lub 5 hlis ntuj vas thib 29 no ces Thaib officially dismiss rooj plaub uas foob yawg Paul Chambers no na, hnub nyoog 58 xyoo. Tab sis Thaib muab rooj plaub no dismiss ces Thaib muab yawg Nirathej tawm teb chaws Thaib lawm thiab os. Ok. Ces qhov no yog ib qho uas kuv tsis paub hais tias ua li no no Marco Rubio lawv puas txaus siab thiab. Tam sim no Thaib tseem tshuav qhov uas Thaib muab cov neeg Uyghur 40 tawm tus ntawd mob rau Suav, rau qhov Thaib kuj yog Suav tus phooj ywg zoo. Ces yog li ntawd no ces qhov no yog ib qho tseem ceeb es nej yeej paub hais tias lub teb chaws Thaib ntawd Thaksin yeej ib txwm nyiam muab lub teb chaws Thaib ua Suav lub, tab sis mas lawv ua lawv muab Thaksin caum tawm, tam sim no cov pej xeem Thaib kuj nyoog tag nrho tib si los mus li no. Ces cia saib Amelikas ho puas caw Thaib tuaj nrog Amelikas cia las cas. Nyij Pooj twb los mus round plaub lawm na, tej teb chaws zoo ib yam li Cambodia twb tau tuaj lawm, tab sis Thaib tseem tsis tau tau na. Ok. Number xya no hais txog Mai Maj. Tham me ntsis txog Mai Maj ntawd lawv kuj hais tias nyob rau hauv teb chaws Phab Mab ntawd cov job scam thiab cov hais tias Mai Maj no muaj ib co lawv hu ua fraudulent, ua tech, fraudulent IT firm nyob rau hauv Mai Maj ntawd na. Lawv kuj dag tau ib co neeg India tuaj 65 tug tuaj daig tam sim no nyob rau hauv Mai Maj. Ces lawv tab tom muab cov no coj los tawm, lawv yuav pab cuam saib puas xa tau cov no rov qab mus rau nws teb nws chaw. Cov no yog neeg India na, tuaj tom India nkag rau Phab Mab txuas cia av nrog Phab Mab na, India na, ok. India cov no thiab no na. Number yim tham me ntsis rau hauv teb chaws Laus. Hais li ces teb chaws Laus ntawd, Doctor Thong Lum yog pas thas pas thej teb chaws Laus raug xeeb mus rau hauv teb chaws Nyij Pooj. Nkawd kuj mus cog lus nrog Nyij Pooj, mas lawv hu li no na, lawv hais tias Laos and Japan leader eyes on deepen strategic relationship. Ces lawv mus txoj kev phooj ywg kom ruaj ntxiv os. Ces qhov no na strategic relationship na. Ces qhov no muaj nyob rau tid mas nws kuj phua phav ob yam, ob lub pha liaj ob yam na. Ib, yog leej lawv hu ua security los yog khuam maj khoom. Ob, yog qhov lawv hu ua economic los yog lag luam na, xes thas kis na. Ces tus uas sawv cev Laus ces yog Doctor Thong Lum Xisulit ntag, ho tus sawv cev Nyij Pooj ces yog Prime Minister Ishiba. Ces nkawd kuj tau los mus xis xas nyas qhov no thiab xab lwm xab loos 70 xyoo txoj kev phooj ywg muaj hoob kas pawj kas thuj loj vaj Nyij Pooj thiab Laus no na. Number cuaj no tham me ntsis mus rau nram Cambodia los yog Khmer na. Hais li ces uas muaj ib tug tub rog Khmer kuj raug tua tuag nyob rau ntawm ciam teb Thaib ciam teb Khmer ntawd. Ces txawm tus tub rog ntawd raug tua tuag li ntawd los tus Prime Minister nyob rau hauv teb chaws Khmer yeej tseem hais tias tsis pub sib tua ntxiv thiab kom lawv los mus cev las cas saib puas keb tau qhov npa has ntawd. Ces tam sim no nyob rau ntawm thaj chaw tus tub rog Cambodia tuag ntawd tsis pub tub rog Thaib los yog tub rog Khmer nyob ze 200 mev ntawd, lawv yuav tsum thom tawm 200 mev rov qab no na. Ces yog li ntawd lawv mam li los sib tham saib lawv yuav keb qhov npa has no li cas no. Ces qhov no nyob rau nram Ubun Ratchathani na. Number 10 no piav me ntsis mus rau hauv Vietnam. Nyob rau hauv Vietnam ntawd lub vas nas thiv no Vietnam kuj tau txais Hungary tus president tuaj mus ntsib rau Vietnam. Ces lawv kuj tuaj mus nrog Vietnam sib tham txog kev loo thwm, txog kev ua lag ua luam, mas nkawd kuj tau xi xam nyas cov deal txog 2000 lab dollar lag luam sib pauv na. Ces Vietnam Hungary cov leader no nkawd kuj pom tau hais tias ntau yam uas lawv ua hauv Vietnam siv tau nyob hauv Hungary, txhua ntau yam nyob Hungary lawv siv tau nyob hauv Vietnam. Ces nkawd sib xw ob lub teb chaws no kom muaj kev loo thwm lab vaj nkawd no na. Number 11 no tham me ntsis mus rau nram Malaysia, hais txog ntawm Malaysia no ces lawv kuj piav me ntsis li no. Malaysia kuj pom txawv txawv lawm hais li na. Malaysia mas Malaysia tus lav thab mus tis kas xuas kas khab no nws pom tau hais tias li cas los Malaysia yuav kom Amelikas no yuav tsum txo Amelikas cov se rau Malaysia no tsuas pub sau 10 percent xwb. Yog ua cas thiaj cia 10 percent xwb no mas vim hais tias Trump tawm los hais txog Trump yuav uas nce se rau ntiaj teb 180 lub teb chaws 4 hlis ntuj vas thib 2 mas Trump muab 10 percent ua baseline. Ces yog li ntawd Malaysia no tsuas tsim nyog sau 10 percent. Es yog hais tias Amelikas ho tsis kam sau 10 percent ntawd los Malaysia yuav ua siab tsis yuav thiab tsis ua lag luam nrog Amelikas thiab no na. Ces cov lus no Malaysia position kuj yog ib position uas nyuaj tshaj plaws rau qhov muaj tej lub teb chaws li Israel nws offer zero na, xoom na. Vietnam twb yog ib lub xav los mus zero thiab, tab sis Malaysia ho hais tias 10. Ces peb mam ntsia saib tsam no lawv ho rule hais tias Trump tsis muaj ib tib phom los impose cov no thiab no ces cia saib tog twg yog tog yeej. Es kuv tham li no rau nej, kuv yog Dr. Tej Vam Huas, peb mam sib ntsib dua tag kis na. Kuv yog Dr. Tej Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.